Kua tahuri ngā iwi o Tūranganui-ā-Kiwa ki te toihau o Te Ara Taura o Tainui ki a Tukuroirangi Morgan kia whakaaturia atu e ia ngā mahi e mahia ana e Tainui hei whakahonohono i ngā iwi o te rohe whānui o Tainui-Waikato. He tono tēnei nā ngā iwi o Te Tairāwhiti whai muri iho i te noho wehewehe a rātou i tā rātou kokoraho Tiriti o Waitangi. Haumi e hui e! Kua oti kē i a Tainui te ara whakatau kerēme te takahi, ināianei mā rātou ngā iwi o Tūranga e arataki. Kaupapa o te mahi tahi. Ā, ko tā mātou e kī nei, mēnā he hua kai konei, mēnā he painga, mēnā he mōhiotanga, ā, āta kapohia. Ā, koinei rā tā mātou e kimi nei, ā, ko te wawata ka noho, ka noho whāiti wā tātou whakaaro. Koirā kē te mea nui, nē rā? Kia kore e haramai tātou kōrero wehewehehanga, engari kia kotahi te whakaaro. Ko Te Aitanga a Mahaki, Rongowhakaata, Ngā Riki Kaipūtahi, Te Whānau-a-Kai me Ngāi Tāmanuhiri ngā kaitono iwi. Ko te tumanako ka puta he hua. Ā, ka kitea mai mātou te, e kī ana te pikitia nunui, ā, ka mōhio mātou, ā, me, me titiro whakamua, kaua e titiro ki ngā mahi iti e whakawehe atu i a mātou, engari me titiro whakamua mō ngā mokopuna. E whā ngā wā i te tau ka hui te Kauhanganui o Tainui ki konei, ki te whiriwhiri i ā rātou take maha. Ko tā rātou he titiro ki ngā hua e taka iho nei i a rātou rawa. Koirā te tauira hei tā Tukuroirangi Morgan. Pa, kia riro mā ngā marae hei korowai, hei whakakākahu i, i wā rātou tūmanako katoa. Nō reira, koinei te āhuatanga o roto i a mātou i a Waikato, kua riro ko ngā marae, te reo kōrero, te kōrero, te reo whakamutunga i roto i ngā take nui o te iwi nei. Hei āpōpō ka hoki atu ngā iwi o Tūranga ki te kāinga, ki reira whiriwhiri ai, mēnā ka whai atu rātou i te tauira kua hua ake. Irina Smith, Te Karere.